A mí el fuego siempre me ha atrapado, como que observarlo me genera una especie de trance místico. El fuego, yo creo que desde hace muchos años siempre he invitado a las personas a reunirse, a contar historias, a reflexionar, a cocinar y crear pócimas. Y de alguna manera tal vez a muchos practicantes el momento del fuego, donde ya te vas a acostar y prendes una fogata antes de dormir, ha generado un momento de introspección. Hay unas prácticas muy lindas que se asocian con el fuego, porque el fuego justo convierte y transmuta la energía. Está transmutando el oxígeno y la madera y lo convierte en luz y en calor. Entonces hay unas prácticas, por ejemplo ahorita recuerdo algunas, ¿no? Donde sobre todo trabajamos con nuestras inseguridades, nuestros demonios, esos lugares oscuros. Lo que hacemos es, con mucha suavidad, acercar nuestra atención a esas emociones difíciles y de alguna manera permitir que nuestra atención les genere un camino, empezar a conocerlas, empezar a entenderlas, por qué disparan, por qué surgen, qué fantasmas tenemos ahí cargando. A veces queremos escapar de la situación difícil porque es dolorosa, pero cuando de verdad le ponemos atención con mucho cariño, encontramos las respuestas. El ponerle atención nos permite encontrar soluciones. Y es justo como el fuego. Lo que hacemos es que estamos en un espacio oscuro, que no queremos estar, que nos asusta. Y gracias al fuego encontramos luz. Gracias a introducirnos a esta emoción, a darle suavidad, cariño, compasión y claridad, la oscuridad se transforma en luz. Porque descubrimos que a lo mejor simplemente teníamos miedo, a lo mejor simplemente el ser agresivos con los demás era intentar protegernos, ¿no? Porque tenemos miedo de tener conexión con otros, de que estas personas por esta conexión nos puedan lastimar después. Entonces encontrar estos patrones es importante. Y pues yo los invito a que hagan esta reflexión con el fuego, en particular en el retiro que vamos a tener en La Troje, el de sanación. Vamos a hacer justo una fogatada donde vamos a traer estas partes oscuras de nosotros. Es un momento muy íntimo, no hablamos de eso, simplemente es una meditación introspectiva. Y con el fuego nos anclamos para transmutarlo y llevar luz a ese lugar que antes parecía oscuro. Y pues bueno, ojalá y puedan tener mucha luz en su vida, no le tengan tanto miedo a enfrentar las circunstancias difíciles. El primer paso es aceptar que hay algo difícil de trabajar. Entonces pues hay que entrarle. Que tengan una excelente noche, les mando un fuerte abrazo y mis mejores deseos para todos ustedes.